Oh, chok, chok. Si nanglitum media abitung aphan nelitum BDC ahin pen akero pajirlo, nelitum apor ateng pen nangchopha pen vang ako. Lalo pini nelitum Foundation Day det pen hajir dingchelo pini, extended meeting pini methang asai hem along padolo. Non extended meeting jutdetlo. Lasi laso ahem along pini nelitum kangni longprong, nelitum ithe thini alam, la kachoro alam pale do, ji do, mane dak pini nelitum kangni longprong, laso ahem kekim, laso office kekim nangcherapdun aputhak. Lasi kechengsi neli ahin pen nelitum kachinghon nei, itum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan nelitum BDC abitung pen akero pajirlo je laso ahem kekim along alangli sita tangka kereng nangcherapdun apot. Lapen ilitum dak local MAC mate EM akehai Surjya Rongphar alangliphan sita laso nelitum office kekim along tangka kereng nangcherapdun lapen mesen mesen abidi suri nangpidun apot akehai Surjya Rongphar aphan sita nelitum pini laso amei pen akero pajirlo. Lapen dothulang ilitum aphan nangcherapdun tangka akereng MLA sir Doctor Numal Momin alangliphan sita nelitum akero pajirlo. Lapen nangcherapdun dothulang ilitum along laso ahem kekim along neli puri puripo. Ilitum along Chief Advisor, alangli Board Chairman Philip Teron akehai, dan tangka kereng nangcherapdunlo, Rajesh Kini, Barira Ingti Mojudar, lapen Rupsing Kro, PDP contractor, lapen Sing Timung, lapen Mondol Turun Rongpi, lapen Bikram Bey, Principal, lapen la Songkor Das, lapen Pankaj Jain, lapen ajek atum ke hormu nangpidun do, Sir Dilip Bey akehai, non nanglitum ta chinilo, Bokajan Town Committee Chairman, alangliphan sita nelitum, alanglitum aphan kadokave aphan sita nelitum BDC ahin pen choro pajirlo. Lalo, lapen ita nangkerapdun dolang, Romon Terang, nelitum BDC along kemrap perabang, lapen Songkor atum a-team, alanglitum sita ita nangcherapdun dolang. Lahai nangcherapdun, tangka kereng pen, lapen hormu hortar nangcherapdun aphai lahai nang. Lalo, non abang ke la office hem kekim abang ke tang-etlo, lapen pini nelitum dak extended meeting sita inglo. Sing pusita de aron nanglitum ta nahok arong le ili rong choseng nangji sita. Hadak ke mame SGB under, mame village arong GB under. Hadak rong keseng dam pusita. Lasi la rong keseng dam pusita. Nani rong seng damlo pule haladak va adim khali ma pa nam le rong sengdet la kami ni chidon nunde nelitum BDC pen. Hadak damlo pute lake ko mame SGB under, mame GB under. Hadak lu noi lo noi, halatum aphan chingvai pon nelitum. Lata neli isi chiningrilo pen. Keklem tang atum ta dolo, labang ne ning oipik, pen nelitum chekroidunde lahai. Lalo, lapen lahai along non nelitum karjapi ke. Laso alam kaunde, mane nelitum lahai along non karjap. Laso aputhak. Lapen la PRF along le, non nelitum adim humri damde lang sita ne non along kethek damlo, hem kekim lo PRF along le. Lasi komatsi laso authority order pima laso aputhak. Lata nelitum adim dampo, non ke din laso apot humri dampo. Lapen nelitum kaita ningjekong, Borjan Bachao, Miya Bhagao, lake non Longni arong abang ke mo nelitum, nanglitum aphan nanghang thulipo, Longni Longthom abang non kachiterekji aphan, la December, la January 10 angbong along ke Longni Longthom arong ke chiterek vek. Kecheng lo. Lapen Longni ke kachiterek ta dolo. Lasi lahai apor abang mo nelitum nanghangpo, konat nasi kachiterek bomlo, nasi kachiterek tanglo, lahai an ta nelitum nangpaklangpo nanglitum aphan media along. Lasi nelitum ke sangse, sangse pinlo kam klem ke. Lasi nanglitum kadokave seta nangcherap nangchetudun ver nangji pusi neli abang choningrilo. Lalo, lasi non dak development akam seta keklem bom do, lasi Sainik School seta kim bom, lapen ke hadak solar seta doji pu alam do, lapen dak ta nanglitum nangtheklonglo dak ta solar, dak ta doji pu alam do. Lahai along an seta nelitum BDC pen kelangdunpo. Kaita nelitum ke Borjan apharman si arjap si. Lalo. Lasi pachihek pen, nang lam ningje si neli lam seta itum.